চাওক, ৰাতিপুৱা টাইমত এনেকুৱা ধৰণৰ 11-11 হৈছে। হে ভগৱান, সকলো যাতে ভাল হৈ যায়। কিবা যদি মেছেজ আহে বা আৰু লগতে যিসকল ছ'চিয়েল মিডিয়াত কাম কৰে, যিসকলে কণ্টেণ্ট ক্ৰিয়েটাৰ আছে, তেওঁলোকৰ কিবা যদি স্পনচাৰৰ কিবা যদি লিংক আহে, একো ধৰণৰ এইকেইদিন Rimchaksoenga sakantikon angni gitalgipa video-na. Indakemingna da·alni video-de ian simsakna nangani ong·enga mo. Simsakna nangani video-ko ra·bajok ripengrang ian mo. Saksa mande u·iataniko dakaha mo ian Bikas Chetri, saobade ma·siengen ian mo Assamni ong·a, rider bian ong·a, ripengrang, Assamni rider, demna Bikas Chetri ong·a, demna bia maiko talatenga. Cyber attack-ni gimin bia aganataniko dakaha mo ripengrang, demna na·song knae ra·na gita man·gen. Bina an·chingna bilongen simsakna nangani ong·enga ripengrang, demna bi·sarangnaba ong·jamaina, dal·arangnaba ong·jamaina, gimiknan mo ripengrang, demna simsake dongna gita nangenga, demna bini talatako na·song knae ra·angchengna, demna hai joljol uni agangipa kattako an·ching knae ra·angchengna skanggipa ripengrang. Ripengrang da·ode an·chingna simsakna nangani ong·enga ripengrang, demna na·songba simsakrimbo jemangan bi·sarang video-rangko niengachim, phone-rango jakkalengachim, demna ia number sokgenchim ong·ode mo, ia number sokgenchim ong·ode na·song simsakrimbo mo ripengrang, dakte bilongen simsakna nangani ong·enga ia cyber ripengrang, demna ian phone receive ka·jokode bretaianani ripengrang, demna ian an·chingni simsakna nangani ong·enga ripengrang. Ripengrang na·song ia video nikna gita man·engen mo, ia number-chi ka·emna biko nakpile disturb ka·e dongana nakpile mo, iaba bilongen dukni ong·enga ripengrang mo da·ode. An·ching simsakna nangani ong·enga ripengrang. Demna an·ching simsake dongna gita nangengana da·ode ne. Bi·sarangna ramramari phone kal·na gitarang on·abe. Jedakode phone kal·miting somoio receive-na na·song simsakrimbo. Ripengrang na·song bini agangipa kattako na·song knae ra·na gita man·gen. Demna hai joljol knae ra·na ripengrang. চাওক, ৰাতিপুৱা টাইমত এনেকুৱা ধৰণৰ 11-11 হৈছে। হে ভগৱান, সকলো যাতে ভাল হৈ যায়। আৰু এইফালে চাওক আপোনালোকে, ইণ্টাৰনেশ্যনেল কল, কেনেকুৱা ধৰণৰ নম্বৰ দি কল আহিছে চাওক। ইয়াৰ আগতে মই ভিডিঅ' বনাইছোঁ যে হ'ব পাৰে, মানে এইটো কিবা জেনুইনো হ'ব পাৰে বা এইটো কিবা চাইবাৰ এটেক টাইপো হ'ব পাৰে, একো ক'ব নোৱাৰি। কাৰণ এতিয়া পাকিস্তানে বিভিন্ন ধৰণে এটেক কৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছে, চাইবাৰ এটেক, কিবা এটেক, তাতে কোনোফালেদি পাৰা নাই ইণ্ডিয়ান আৰ্মিক, আমাৰ ইণ্ডিয়াক কোনোফালেদি পাৰা নাই। আৰু কিছু সময়ৰ পিছতে হয়তো পাকিস্তান ধ্বংস হৈ যাব পাৰে। তে চাওক, এনেকুৱা ধৰণৰ নম্বৰ দি কল আহিব পাৰে। আপোনালোকে দেখা পাইছে 4420 এনেকুৱা ধৰণৰ নম্বৰ চাওক। চ' এনেকুৱা ধৰণৰ নম্বৰৰ পৰা যদি কল আহে বা যিকোনো কল আহে যে আপোনালোকে অলপমানো ডাউট লাগিছে, চ' আপোনালোকে একদম ৰিচিভ নকৰিব, কাটিও নিদিব, একো নকৰিব, ৰিং হৈ থাকিব, নিজে নিজে গুচি যাব, একো নকৰিব মানে। বা হোৱাটছএপত মেছেজ আহিব পাৰে বা কিছুমান লিংক আহিব পাৰে হোৱাটছএপত, সেইবিলাক লিংক অ'পেন নকৰিব। এইটো চাওক কেনেকুৱা ধৰণৰ নম্বৰ দেখিছে আপোনালোকে। চ' বি কেয়াৰফুল, ভালকে থাকিব, বেছি পেনিক নহ'ব। যিমান পাৰে সিমান এই চাইবাৰ ক্ৰাইমৰ পৰা বাচিবলৈ চেষ্টা কৰিব। আৰু গভৰ্ণমেণ্টে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াও অলৰেডি দিছে চাইবাৰ ক্ৰাইমৰ মানে বিৰুদ্ধে কিবা কিবি নম্বৰো দিয়া আছে, আপোনালোকে সেইবোৰ নম্বৰত কল কৰিব। আৰু নম্বৰবোৰত কল কৰি আপোনালোকে ধুনীয়াকে হেৰি কৰিব, বাচি থাকিব। বি কেয়াৰফুল। চাওক কেনেকুৱা ধৰণৰ নম্বৰ দি কল অহা মানে আহিছে। এতিয়া ইণ্টাৰনেশ্যনেল কল বুলি লেখা আছে, ৰাতিপুৱা আহিছে 7:20ত। এইটো একদম বি কেয়াৰফুল। এইটো আজিৰ হয়, একদম ফ্ৰেছ। কালি ৰাতি মই ভিডিঅ' বনাইছিলোঁ আৰু আজি চাওক কেনেকুৱা ধৰণৰ কল আহিছে। একদম বি কেয়াৰফুল। গভৰ্ণমেণ্টে অলৰেডি তেওঁলোকৰ ছাইডত নম্বৰবোৰ দিয়া আছে, চাইবাৰৰ পৰা ছেফ হ'বৰ কাৰণে। আপোনালোকে ভালকে চাই ল'ব আৰু ছেফ হৈ থাকিব। আৰু ঘৰৰ পৰিয়ালক গোটেইখিনি ভিডিঅ' এইটো শ্বেয়াৰ কৰি পেলাই কৈ দিব যে এনেকুৱা এনেকুৱা ধৰণৰ আহিব পাৰে। যিমান পাৰোঁ আমি নিজকে ছেফ কৰি ৰখাটো আমাৰ এতিয়া বৰ্তমান দায়িত্ব। নমস্কাৰ, মই বিকাশ চেত্ৰী আৰু আপোনালোকে গমে পাই আছে যে বহুত এতিয়া নিউজতো ওলাই আছে, মই এইমাত্ৰ নিউজ চাই আছিলোঁ। চাইবাৰ এটেক কৰাৰ চেষ্টা চলাই আছে পাকিস্তানে। চ' আপোনালোকে যোনে যোনে মোবাইল চুই থাকে, mobile any time use কৰি থাকে, বা আপোনালোকৰ ঘৰত যদি সৰু বাচ্ছা আছে, আজিকালি দেখা পোৱা যায় যে বাচ্ছাৰ হাতত মোবাইল বহুত বেছি, তেওঁলোকে ইউজ কৰি থাকে, গেম খেলি থাকে, বা এনেকুৱা ধৰণৰ সৰু সৰু বাচ্ছা বহুত আমি দেখা পোৱা যায় ঘৰত মোবাইল তেওঁলোকৰ হাতত থাকে। তে কোনো ধৰণৰ যদি লিংক আহে, অচিনাকি লিংক আহে, বা কোনো ধৰণৰ যদি হোৱাটছএপত কল আহে বেলেগ নম্বৰ দি, অচিনাকি নম্বৰ দি, বা কিবা যদি মেছেজ আহে, বা আৰু লগতে যিসকল ছ'চিয়েল মিডিয়াত কাম কৰে, যিসকলে কণ্টেণ্ট ক্ৰিয়েটাৰ আছে, তেওঁলোকৰ কিবা যদি স্পনচাৰৰ কিবা যদি লিংক আহে, এইকেইদিন মানে একো ধৰণৰ লিংকত ক্লিকে নকৰিব। ভুলত যদি কিবা অচিনাকি মানুহৰ মেছেজ আহিছে, একদম অ'পেন কৰি নাচাব। যদি কাৰোবাৰ হোৱাটছএপ কল আহিছে, একদম নাচাব। বি কেয়াৰফুল, কাৰণ পাকিস্তানে এতিয়া বহুত ধৰণে আমাক এটেক কৰিব ট্ৰাই কৰি আছে, কোনোফালেদি সিহঁতে পাৰা নাই, কিন্তু এতিয়া আৰু টেকনিক লগাই কিবা কিবি চাইবাৰ এটেক কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা চলাই আছে। চ' এইটো আপোনালোকে একদম বি কেয়াৰফুল, ভাল হৈ ছেফ হৈ থাকিব। কোনো ধৰণৰ লিংক কল ৰিচিভ নকৰিব, লিংক ক্লিক নকৰিব। মেছেজৰ কিবা হোৱাটছএপত আহিলে বা কিবা আহিলে, ইনষ্টাগ্ৰামত হওক, ফেচবুকত হওক, যিমান ছ'চিয়েল মিডিয়া আছে, যিমান আৰু কিবা, আৰু পাৰিলে আজি যিসকলে ধৰক ৰাতি কিবা কিবি লিংকো অ'পেন কৰে, মানে বহুতৰ এইটো মানে ৰাতি বেয়া বেয়া ছাইট বা এনেকুৱা ধৰণৰ ছাইট অ'পেন কৰে ৰাতি, সেইবিলাকো নকৰিব। একদম বি কেয়াৰফুল, কাৰণ তেওঁলোকে চেষ্টা চলাই আছে চাইবাৰ এটেক কৰিবৰ কাৰণে। বি কেয়াৰফুল। জয় হিন্দ, আমাৰ ইণ্ডিয়াক একো কৰিব নোৱাৰে, আমি সদায় আগত আছো। চ' সকলোৱে বি কেয়াৰফুল আৰু যিসকলে আমাৰ ভাৰতৰ সীমান্তত যুঁজি আছে আমাৰ হৈ কিনে সকলোকে চেলিউট। জয় হিন্দ, জয় ভাৰত, জয় অসম, জয় গোৰ্খা। Da·o na·song knae ra·na gita man·enokmo. Ia maiba Bikas Chetrini agangipa kattako nigimna ianmo bilongen simsakna nangani ong·enga da·ode. Ripengrang nimna bi·sarangnaba phone, jemangan bi·sarang phone kal·engachim, videorangko wate on·engachim, monigi cartoonrangko habi jabi dakgiparangko watemingna on·engachim, nimna na·songba simsakrimbo jemangan phone jakkalaniko dakengachimmo ripengrang, an·chingni simsakna gita nangenga ripengrang. Nimna ian cyber maiba attack ka·gipani gimin bia talataniko dakamo ripengrang nimna ian mo. Haida tik dongjamo Pakistanrangde ian call-chi da·ode attack ka·aniko dakenganamo ripengrang nimna bilongen simsakna nangani ong·enga ripengrang ne. Ian call receive ka·jokode ian brush ong·aigena ne ripengrang. Call receive ka·jokon brush ong·aigena. Ia nakba cyber attack ine agana ikon mo. Cyber attack ine agana. Nimna na·songba simsakrimbo jemangan bi·sarangna phone on·engachimmo nimna on·nabe ripengrang maina an·chingde simsake dongna gita nangenga ripengrang maina noba iade da·o an·chingni maiba India-o dakgrikgipa, India-ming Pakistan dakgrikani gimin ia nakba cyber maiba attack-ko bisong wataniko dakemo call ka·gen, nimna call ka·ena direct brush ong·atgipaba donganamo. Nimna nakba technology-rang donga ripengrang nimna na·songba simsakrimbo jemangan bi·sarang dongachim nimna dal·aba ong·ja, bi·saba ong·ja mainamo. Jemangan ia dakba number-chi nang·na call sokbagenchim ong·ode, na·song call receive ka·nabene ripengrang ne. Call receive ka·na gita nangjawana ripengrang, nimna call receive ka·nabe, call receive ka·genchim ong·ode, brush ong·aigena ne ripengrang ne. Ia phone-ming mandeming brush ong·aigena nimna na·song ina ia number-na simsakrimbo ripengrang, iakosan aganatna sika ripengrang, nimna na·song ma·side, uiede ra·engenok, nimna na·song, nimna ripengrang da·alni video-de iasanchim, namnikgenchim ong·ode like ka·bo, nimna share ka·bo, dakeming subscribe ka·nade gualnabe angni channel-ko ripengrang, nimna sakantikon, nisoenggipa gimikon.